Анатолий Михайлович Заболоцкай Саха Республикатын физическэй культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Дети Саха Азии пуонда стипендиата, Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, чэпчэки атлетикаҕа СССР спордун маастарыгар кандидат, Уһун дистанцияларга сүүрүүгэ республика алта төгүллээх чемпиона, элбэх төгүллээх призера, республикаҕа ыытыллыбыт бастакы марафон 1979 сыл кыайыылааҕа, экс-рекордсмена, марафоҥҥа республика экс-чемпиона, Россия спордун ветерана. Анатолий Заболоцкай сэтинньи 13 күнүгэр 1949 сыллаахха Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Танда орто оскуолатын 1968 сыллаахха бүтэрбитэ. Бэһис кылаастан саҕалаан чэпчэки атлетикаҕа уонна хайыһар секциятыгар дьарыктанан, бэйэтин саастыылаахтарын ортотугар ити көрүҥнэргэ бастыыр этэ. Көҕүлээччилэринэн Захаров Федор Егорович, кэлин физкультура учууталлара Егоров Трофим Федотович, Васильев Яков Афанасьевич этилэр. Бастакы улахан ситиһиитинэн бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан, оройуон иһинэн Герой Бартыһаан Дьөгүөрэп бирииһигэр куруоска кыра саастаах уолаттарга 500 миэтэрэҕэ үһүс миэстэ буолбута. 1968 сылга Намҥа уобаластааҕы «Урожай» общество тэрийэн ыытар Федор Попов бирииһигэр куруоска уолаттарга тыһыынча миэтэрэҕэ иккис миэстэ буолбута. Ити сыл Кубок Москвы диэн эстафетаҕа «Урожай» общество хамаандатыгар киирэн бастакы миэстэ буолбута. Онтон күһүҥҥү Саха СССР профсоюзтарын куруоһугар уолаттарга үһүс миэстэ уонна Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн Барнаул куоракка Сибиир уонна Дальнай Восток профсоюзнай куруоһугар кыттыбыта. 1971-73 сылларга Читинскэй уобаласка Оловянная станцияҕа Советскай Армия кэккэтигэр сулууспалаабыта. Алта ыйдаах учебкаҕа тыһыынча миэтэрэҕэ куруоска иккис миэстэ, үс тыһыынча миэтэрэҕэ куруоска бастакы миэстэ буолбута. Сулууспатын иккис сылыгар дивизия күрэхтэһиитигэр эмиэ тыһыынча миэтэрэҕэ иккис, үс тыһыынча миэтэрэҕэ бастакы миэстэни ылбыта. Анатолий Михайлович бэйэтин ахтыытыттан Миигин спортка арыы үрдүк кэрдиискэ таһаарбыт көрүҥнэринэн 30 километр уонна улахан марафоҥҥа 4,2 километр 195 миэтэрэҕэ сүүрүүлэр буолаллар. Ол курдук мин Саха сирин биэс бастакы марафонугар кыттан, икки бастакы марафоҥҥа бастакы миэстэ 1979-80 сыллар, үһүс марафоҥҥа үһүс миэстэ, төрдүс уонна бэһис марафоннарга иккис миэстэ буолуталаабытым. 1984 сыллаахха саас 30 километрга сүүрэн Николай Матчитов кэнниттэн иккис буолбутум. Ол кэмҥэ 34 саастаах этим, онон республикаҕа сүүрэн бүппүтүм. Ветераннарга бэйэм саастыылаахтарбар Дьулуур кулууп ыытар 20 километрдаах дистанцияҕа бастаабытым, ветераннар спартакиадаларыгар биэс тыһыынчалаах миэтэрэҕэ үһүс миэстэ буолбутум. 1994 сыллаахха төрөөбүт улууһум миигин спортан бочуоттаан атаарбыта. Мин куруоска ветераннарга үс тыһыынча миэтэрэҕэ үһүс буолбутум, эстафетаҕа биһиги улуус хамаандата бастаабыта. Республика чиэһин араас спортивнай күрэхтэһиилэргэ Барнаулга, Ангарскайга, Новосибирскайга, Иркутскайга, Калининградка үс төгүл, Гагариҥҥа икки төгүл көмүскээбитим. 70-ус, 80-ус сылларга Тандаҕа оройуоҥҥа бастакынан сүүрүүнү таптааччылар кулууптарын тэрийэн, нэһилиэнньэ ортотугар чөл олоҕу пропагандалаан, спорт залга мустан, нэдиэлэҕэ үстэ-түөртэ араас интэриэһинэй дьарыктары ыыталыырбыт. Улахан спорка кыттар кэммэр бөһүөлэк ыччаттарын дьарыктаан, спорка уһуйбутум, элбэх республика күрэхтэһиилэригэр тэҥҥэ кыттар, миэстэлэһэр этибит. Ол курдук Павел Готовцев, Матрена Тарская, Владимир Тордуянов, Иван Никонов, Василий Готовцев, Николай Бочкарев Бүтүн Союзтааҕы «Правда» хаһыат куруһун финалыгар кыттыбыттара. Бииргэ дьарыктаммыт, оройуоммут чиэһин элбэхтик бииргэ көмүскээбит табаарыстарбын Владимир Слепцову, Иван Карамзины, Игнат Готовцевы, Леонид Сакварсы, Петр Окоемовы, Прокопий Харитоновы, Анатолий Басыгысовы, Татьяна Черноградскаяны, Клавдия Шелковникованы, Матрена Соловьеваны олус истиҥник саныыбын, куруук кинилэри үөрэ көрсөбүн, кинилэр эдэр сааспытын санатар чиргэл доҕотторум буолаллар. Оройуоммут, хамаандабыт туһа диэн төһөлөөх көлөһүммүтүн тохпуппут, тилэхпит элэйиэр диэри сүүрбүппүт буолуой. Анатолий Заболоцкай 1984 сыллаахха уобаластааҕы «Урожай» спортивнай обществоҕа үөрэтэр спортивнай отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Общество бэрэссэдээтэлинэн республикаҕа киэҥник биллэр спортсмен, мелодист, ырыаһыт, Дьокуускай куорат бочуоттаах гражданина, кэлин республика народнай артыыһа, бэртээхэй салайааччы Аркадий Михайлович Алексеев үлэлээбитэ. Ол кэмҥэ «Урожай» общество республика бары оройуоннарын түмэн, улахан спартакиадалары, сылга 36-ҕа тиийэ араас күрэхтэһиилэри тэрийэн ыытара. Анатолий Михайлович 1987 сылтан Танда орто оскуолатыгар физкультура учууталынан, тренеринэн үлэлиир. Ол үлэлиир кэмнэригэр 170 оҕолоох Танда оскуолата Мүрү, Дүпсүн, Лөгөй, Сыырдаах, Курбуһах курдук улахан оскуолалары чэпчэки атлетикаҕа, куруостарга, хайыһарга кыайталыыр этэ. Ол кэмҥэ чэпчэки атлетикаҕа, куруоска элбэх республика призердара иитиллибиттэрэ. Хайыһарга оройуон сүүмэрдэммит хамаандатын аҥара Танда оскуолатын оҕолоро этилэр. Республикаҕа миэстэлэспит оҕолору ааттаатахха, Туяра Старостина, Мирослав Старостин, Иван Настя Готовцевтар, Дьулустаан, Лена, Маша, Катя Заболоцкайдар, Саша Бочкарев, Таня Колодезникова, Дуня Охлопкова, Вика Афанасьева, Туяра Иванова уонна да атыттар этилэр. Сүүрүү туһунан эттэххэ, 96 сыллаахха үрдүк үөрэҕи бүтэрэн бараммын, физкультура учууталынан ананан кэлэн бараммын сайын сайыҥҥы оҕолор спартакиадалара улууска киирбиппитигэр Анатолий Михайлович душа тренеринэн филиалынан Тандаҕа үлэлиир этэ. Дьонно киирдибит, Тандалар диэммит тараахтарданан, таймаланан дьэ көһөн аҕай киирдибит, киирэммит кытынныбыт. Биһиги буоллаҕына Готовцев Федор Васильевич уонна мин физкультура учууталларбыт уонна Анатолий Михайлович үһүөн киирэммит дьэ кытынныбыт. Онно буоллаҕына хайыллар, тандалар кыайаллар эбит диэннэр, кыайаллар диэн бары понятиялаахтар эбит. Онно хапсаҕай баар, сүүрүү баар, ыстаныы баар. Онно дьэ хапсаҕайга мин основном хапсаҕайга мин эппиэттиир буолаалым. Онно дьиттэн сүүрүүбүт чааһыгар олох үчүгэйдик иһэбит, олох бастык иһэбит, онтон эмискэ дьэ эстафета буолбутугар ити Заловскай Олег сүүрэр оччолорго оҕолла. Кини сүүрэн иһэн палочкатын то ли мүччүттэ, то ли чахайалар, төкүнүйэн иһэн хаалла. Инньэ гынан биһиги эстафета халаммыт уопсай зачетка иккис место буолаабыт. Инньэ гынан дьэ уһун суолу быһа Тандаҕа тиийэхпитигэр дылы Анатолий Михайловичтан мөҕүлүннүбүт бары. Оттон иккис место буолбуттан үөрбүһү үөрдэхпит дии. Хаҥан үлүгэр бүтэн үөрдэхпит дии. Аны буоллаҕына кини мөҕөрдө мөҕөр, ол мөҕүллэн тиийдибит. Онон били маннык ханаа киирдээги. Биһи бу иккис место диэн уже куһаҕан место эбит. Бастыаххан эрэ наада эбит диэн. Оннук толкуйга уже киирдэ. Бэйэбин кыратык билиһиннэрдэхпинэ, хайдах үлэни аҕалаабыппыный диэн, хайдах оскуолаттан саҕалаан спордунан дьарыктанабыппыный диэтэхпинэ, алтыс кылааска үөрэнэ киирбиппэр биһиммин дьолбор булаа диye. Уонна бу спорду дальше олоҕум бу үлэм олоҕум аргыһа оҥосторбор Анатолий Михайлович Заалыскай куораттан төттөрү көһөн кэлбитэ уонна сүүрүүгэ дьарыктаан сүүрүүнэн хайыһарынан тэҥҥэ Бу уонна сүрдээх элбэх ситиһиини илиспитим миэхэ. Хайыһарга уонна сүүрүүгэ. Сүүрүүгэ холобура тохсус, онус, 11 кылааска биир да оҕоҕо кыаттарбаккабын оскуоланы бүтэрбитим дистанцияларбар. Танда школата улууска спартакиадаҕа хаһан да хотторбот этэ. Мин өйдүүрбүнэн. Анатолий Михайлович үлэлиир эрдэҕинэ хас биирдии оҕо барытыгар кыттар, барытыгар кыахтаах. Оройуоҥҥа почти бары чемпион уонна призер буолан кэлэр буолар этибит. Спорт ветерана 1999 сыллаахха Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа физкультура преподавателинэн үлэлээн, Оҕолору чэпчэки атлетикаҕа дьарыктаан, орто үөрэх кыһаларын ортолоругар күрэхтэһиилэргэ элбэх ситиһиилэммиттэрэ. Үчүгэй куоластаах ырыаһыт дойдутугар Тандаҕа үлэлиир кэмнэригэр уус-уран самодеятельноска көхтөөхтүк кыттара. Ол курдук Дьиэрэй эр дьон народнай коллективын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, ансамбль солиһа этэ. Элбэх куонкурустар кыттыылаахтара, кыайыылаахтара, лауреаттара. Как-то летом на рассвете заглянулся средний зал. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотел вдруг сказать. Станем над рекою, зорьки летние встречать. Анатолий Михайлович Саха сирин норуоттарын ыспартакыадаларыгар, араас спортивнай оонньууларыгар чэпчэки атлетикаҕа бастайааннай судьуйа буолара, норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолорун бастакы, иккис, үһүс оонньууларыгар чэпчэки атлетикаҕа судьуйа быһыытынан эмиэ кыттыыны ылбыта. 2005, 2008 сылларга иккистээн тэриллибит «Урожай» спортивнай обществоҕа кылаабынай специалиһынан үлэлээн, араас куонкурустары, элбэх күрэхтэһиилэри тэрийсиигэ актыыбынай кыттыыны ылбыта. 2007 сыллаахха «Урожай» общество тэриллибитэ 60 сылыгар ыытыллыбыт юбилейнай мероприятиеларга Саха Республикатын профсоюзтарын «За заслуги в развитии физкультурного движения Республики Саха-Якутия» диэн бриллианнаах знагынан наҕараадаламмыта. Анатолий Заболоцкай дойдутугар толору бэриниилээх киһи этэ. Дьокуускай куоракка киирэн олорор үлэлиир сылларыгар улууһун төрөөбүт Тандатын дьонугар-сэргэтигэр куруук күүс-көмө, олох барахсан ханнык тэриирдээх кэмнэригэр, түбэлтэлэригэр чуолкай уонна кэскиллээх сүбэ-ама биэрэрэ. Дьокуускай куоракка олорор Байаҕантай нэһилиэгиттэн төрүттээх дьон-сэргэ элбэх махталын ылара уонна нэһилиэк түмсүүтүн актыыбынай чилиэнэ, салайааччыта этэ. Эрбэллэхтэн, сэрбэллэхтэн аҕа сааһым одуулуур. Оҕо сааһым сайылыгар түптэ буруунарар, тиитиктэргэ саҥа хойдор, тиргэннэргэ ынаҕым устар, бостук сайдыр саҥата, оласпыты санатар, бостук сайдыр саҥата, оласпыты санатар. Үс мас бүтэй күрүөнөҥү эрбэллэхтэн сэрбэллэхтэн оҕо сааһым одуулуур.